Adonai na yu kownu fu glori. Yesus na en di mi luku lontu baka. Den sani di yu e du. Adonai na en. Papa mi e gi danki. Dedewan yu ben wiki. Breniwan ben si. Lama ben waka. Den gwasiwan ben kon krin. Dofuwan srefi ben yere. Ala siki yu ben dresi, Yahweh. Adonai na yu. Papa mi e gi danki. Amen, lobiwan. Papa, mi e gi yu grantangi a momenti disi, Papa, mi e kon na yu fesi. Nanga mi eigi krakti, nanga mi tranga, Papa, ma na doro a krakti fu yu santa yeye a momenti disi mi e langa misrefi gi yu. Papa, mi e begi fu yu reinig mi fu mi mindri ede fu tyari mi ondro futu, Papa. Mi e langa misrefi totaal geheel en al gi yu taki meke yu wani pasa, poti yu wortu tapu mi tongo, Papa, na dya mi de. Mi e begi yu taki ibri wortu di yu sa tyari kon na fesi a ini a platform ya, Papa, meke a meke froktu na ini ibriwan ati, meke a yepi misrefi nanga ala suma. Gadu, na dya wi de, bikasi yu wani mu pasa go doro enke fa a de a ini a grontapu, so a mu de gi wi na ini a hemel ya. Papa, tide mi e kon na yu fesi baka, no libi wi, no wan fu wi, ma meke a wani fu yu sa tyari wi pasa na ala den dei fu wi libi, te wi de a ini a presensi fu yu, te wi e suku yu, te wi e kai na yu, te wi e begi na yu, Papa, meke yu wani pasa ini Yesus naam. Amen. Lobiwan, un sa go yere fa a wowtu fu Masra e kon gi wi baka tide. Ala dei wi sabi taki a wowtu na Gadu srefi e taki anga wi tide baka. Un sa yere fa a bribi e taki anga wi, fa wan sma e bribi, omeni bribi de, ala sowtu sani wi e yere nownow a ini a libi makandra fu a wowtu fu Gado. Taki un no mu bribi na ala yeye. Un no mu teke ala wortu, ala sowtu doctrine de nownow, ma un mu sabi a wan di e gi wi a trutru leri, èn dati de Masra Yesus. A wan yeye di de na a, a de omeni yeye, ma a yeye seefi na Yesus seefi. Na a santa yeye seefi, na a Papa, a Pikin, a drie-eenheid persoon. Na Gadu srefi, na en de enseefi yeye. Meke wi go arki tide a ini a wortu di komoto na 1 Johannes 4, kapital 4, fanafu 1 go miti 18. A ini a eerste vers a e taigi mi anga yu, lobiwan, taki: Lobiwan, un no musu bribi ala sma di e taki taki na a santa yeye e tiri den. Ma un mu ondrosuku fu si efu a yeye komoto fu Gado. Bika furu sma e waka lontu na grontapu di e du leki den na profeiti. Amen, lobiwan. Lobiwan, efu mi anga yu tide e meki moiti fu san a wortu e taigi mi anga yu a ini a libi di un de a makandri, bika nownow na omeni falsi yeye de e drai e lontu. Omeni sama e lei taki den abi omeni yeye, na yeye ya, na disi, na dati. Ma lobiwan, mi nanga yu di e ondrosuku a Bijbel ala dei, lobiwan, un sabi taki a wan enkri man di e taki na Gado wortu, na Masra Yesus, en wanwan nomo wi mu arki, sodati wi no mu man abi te maken nanga ala sowtu sani di wi e yere fu tyari wi verdwalen, fu puru wi a ini a pasi. Tide wi yere so, yu e aksi yusrefi ondi yu mu teke, ondi fu den na disi baka, mi á sabi pe mi mu taampu. Lobiwan, mi nanga yu tide un mu sabi pe wi taampu. Lobiwan, tide mi nanga yu mu sabi pe wi taampu. Èn pe mi anga yu mu taampu na a rock, Yesus. Na a Yesus de a rock, a ston futu di mi anga yu mu toto futu fu hori taanga, en gi wi baka na Yesus, meke wi anga na Yesus. Na en na wi tranga, en na wi Gado, na en e taki ala gado dei baka nanga mi anga yu. A no ala sama di yu e si ya na a sama di e du a wani fu Gado. Someni ya na gewoon den e teke a wowtu fu Gado, dan den e meke spotu. Èn so yu si yusrefi de anga den, yu sabi taki yu de a ini a pasi fu a poli wan, a ogriwan. Bika den nái dini Gado, ma den e tyai mi anga yu fu go lasi. Èn mi nanga yu di sabi a wortu kaba, wi e hori wisrefi na den regel fu Gado, wi sabi den geboden fi en, wi sabi a wet fi en. Dan mi anga yu tide, den ná o tyai mi anga yu fu go lasi, ma mi anga yu sa toto futu na tapu a rock, koning Yesus. A wan di ben kon pai, bika un no sabi no wan trawan di pai gi mi anga yu moo so. Na Yesus wawan, na en ben du en gi mi nanga yu, lobiwan. A ini a tweede vers a e taigi mi anga yu baka taki, na so wi sabi a yeye fu Gado, ibri yeye di e taki taki a tru taki Yesus Kristus kon na grontapu leki libisma, na fu Gado. Lobiwan, solanga mi nanga yu e bribi taki Masra Yesus na a manpikin fu a libilibi Gado, mi nanga yu e bribi taki a de a Gadu di meke mi anga yu tide e libi, di ben pai fu mi anga yu sondu, fu mi anga yu kon bun baka nanga a Gadu ya. Lobi sa feni a libi fu tego. Meke mi nanga yu bribi tide taki a de a Gado, a pikin fu a ma, a Tata. Ma ibri yeye di no e taki fu Yesus, taki a no de fu Gado. Ala den dati na takuu yeye. Mi anga yu mu sabi a bun yeye tide. A yeye na Yesus, ne en na a yeye di begi en Papa taki a o seni a santa yeye kon gi yu, na Yesus mi anga yu mu arki tide. Mi anga yu no abi fu arki tu dii sani, na Yesus wawan, na en na mi anga yu Gado. Ibri wan di no e taki fu a Yesus ya na den yeye fu goontapu, den di na udu, di na siton, di na ala sowtu takuu sani di den e teke e dini. Den no abi yesi, den no abi ain, den no abi mofo fu taki, den nái si. Ma a Gadu fu mi anga yu, a e taki anga mi anga yu ala dei, a e piki wi, a e du sani gi wi, ala sowtu wonder a e du gi mi anga yu tide, lobiwan. Mi anga yu sa poti wi fertrow totaal na a Gado ya. Mi anga yu sa gi wisrefi abra totaal na a Gado disi. A no te u begi en tide, te u no si, da u taki a ná yee wi. A Gadu fu mi anga yu, a ná den dati de. A ná den taa yeye, a de a yeye seefi di mi anga yu e poti wi fertrow na en tapu. A de a yeye fu a bigi feyanti fu Kristus. Te a e kon taki anga yu, a e koli yu. A feyanti e koli yu, da a e puu yu tyai gwe baka a pe yu be komoto. Èn lobiwan, so i si mi anga yu baka gi Kownu Yesus, da i mu sabi taki a kaba gi mi anga yu. Bika pe te a o tyai mi anga yu go pe u be komoto baka, a o taanga fu mi anga yu mu kon baka na a peesi. A o taanga gi wi. Bika a feyanti ya no kon fu kon du bun. A kon fu kon vernietig èn pori. A kon fu tyai verwarring, verdwaling kon. A e poli mama anga papa, pikin, ala sama e kon a ini verdwaling. Un nái ferstan useefi moo, uman anga man nái sabi fu denseefi moo. Meke un no arki den wowtu fu seisei, ma meke un arki den du fu a libilibi Gado. A Beibel a ini a e taki anga mi anga yu, a de a tranga wapen di mi anga yu abi fu toto futu tegen a bigi feyanti fu Kristus ya. A daarom meke a fika en wowtu a ini gi u fu mi anga yu teke en fu u libi anga en, lobiwan. U ben yere taki a be o kon, ma a de na grontapu kaba. Lobiwan, nownow u e si kerle taki a e rigeri. Ala den sani di e pasa, a tru taki someni sma no e ferstan taki a de ya kaba, bika den di e fika densrefi gi en meki a e du san a wani anga den, noiti den man ferstan taki a e du ogri, a no e tyari den na a bun pasi. Na omeni sani e feni presi tide. A e rigeri tide a ini a grontapu, a de leti ya. Ma mi nanga yu di sabi taki u e dini wan libilibi Gado, u e dini a Gado fu ala gado, a makti tranga santa Gado, Yesus Kristus fu Nasaret, di mi anga yu e dini, meki mi nanga yu tan poti wi fertrow na tapu a Gado disi. Bika a fertrow mi anga, un e fertrow na en, en di taigi mi anga yu taki a o de nanga wi te leki a laste dei. A no o libi mi nanga yu. A no o fika mi anga yu. Awinsi san e pasa, solanga wi sabi taki a de a manpikin fu a libilibi Gadu, a o de anga wi te wi e bribi, a o de anga wi te leki a laste dei. A taki a no o fika mi anga yu. Meke mi nanga yu tan hori, meke wi yepi den wan di de na dungru ete, kari den kon, kari den kon na Yesus. Kari den kon na Yesus. Meke un alamala sa feni a bun fu Gado tide. A ini a vierde wan, a e taigi mi anga yu taki, mi pikin, unu na fu Gado èn un wini den sma dati kaba. Haleluya. Mi nanga yu wini den kaba. Bikasi te un no de anga den na pamo, da un no o man de enke den. Efu mi anga yu nái waka anga a fufuuman, a hoigriman, a kiiman, ala den di e du ogri, mi anga yu no o man de anga den na pamo. Dus dati wani taki wi e wini a feyanti kaba. A feyanti e wroko nanga ini den libisma srefi fu kon tyai yu puu na tapu a pasi. Bika a wan di de ini unu a tranga moro a wan di de na grontapu. Lobiwan, efu mi anga yu tide e taki taki wi de fu a Gado disi, a mu sori, lobiwan. A mu sori. Da mi anga yu no abi fu frede fu noti moro. A mu sori nanga wi, a ini wi du, a ini mi anga yu waka, a ini ala fa wi e taki. Te mi anga yu miti, mi no mu go aksi sma taki efu na wan pikin fu Gado de dape, nei. Na a fasi fa mi o kon miti anga yu, fa mi o taki anga yu, na dati o meke yu sabi direct taki a wan pikin fu Gado de ya. A fasi fa mi anga yu e tyai wiseefi, a houding fu mi anga yu, o meke un wini kaba. Mi nanga yu na wini wini wi mu de, un no kan de lasiwan. Efu papa pai a prijs gi mi anga yu, a ben wini didibri Satan kaba. A gi mi nanga yu autoriteit en gezag na ini a goontapu ya. Di a ben fiingi en kon a ini a goontapu ya, a bali heelu taki a e kon a ondoo anda, den pikin fu mi, ma mi e gi u a makti fu u taampu en mati ede. Lobiwan, tide efu mi nanga yu de na a peesi dati, wi wini kaba. Èn na wini wini wi mu de, un no o lasi moo so, solanga wi e du a wani enke fa a mu de. Solanga mi nanga yu e hori na den wortu, solanga mi nanga yu e du a wani fu Gadu, a no o de go taki mi anga yu o lasi, ma na wini wini wi o de. Meke wi gi a yesi na Masra. Meke wi lobi a Gadu fu wi ya, èn du san en wortu e taki. Bikasi a no ben kon du en fu soso gi mi nanga yu. A no ben kon a grontapu gi mi nanga yu fu prodo prodo. Ma a ben kon pai na prijs gi mi nanga yu, fu ben wini a goontapu, fu ben wini ala a zondu puu na ini wi, fu tyari wi go na a libi fu tego, fu teke a pasi fu Masra Yesus, sodati mi anga yu sa feni a libi fu tego, a eeuwige leven. Lobiwan, papa sende mi anga yu kon ya tide. Nanga prisiri un kon doo ya o. A dei di mi anga yu kon a goontapu, prisiri ben de. Da mi anga yu te un o go doo anda baka, un mu wani prisiri baka. Un mu wani piisii baka taki mi anga yu go doo na papa baka. Ma efu mi anga yu no libi enke fa a mu de a ini a goontapu ya, da lobiwan, te un go doo na anda, da papa mu taigi mi anga yu taki a no sabi wi. Da wi e daai luku pe un mu go bari kaw èn krei, kaw tifi. Lobiwan, mi mu e daai luku baka taki pe mi sisa de, mi baala, of mi baala e luku taki pe mi sisa de, pe a de. Da a si mi e teke wan taa se, noiti. A ná so mi anga yu o wini a goontapu, nono. A ná so mi anga yu sa wini a goontapu, bika wi no ben kleur en bun na a grontapu disi. Un no ben du enke fa Gado wani, un no ben tyai useefi na a fasi. Ma mi nanga yu, efu un ben libi na a fasi, lobiwan, mi anga yu sa wini tide. Un sa de moro leki winiman. Gadu e kari mi nanga yu ala dei. Meke wi opo wisrefi gi a Gado disi. Meke a yeye fi en libi bun fasi na ini mi anga yu. Meke a tan a ini mi anga yu. Meke wi de fu en wanwan lobiwan. Fu dini Gadu na wan switi sani. Na te un no sabi noti fu a Gadu ya, dan wi e taki a e tranga, ma a no wan tranga sani. A sma di a e tranga gi, a di no abi pasensi gi a lobi fu a Gadu ya. Taki sensi di mi e begi mi no man yere resultaat, mi no man feni noti. Sensi ten di mi de ya mi no man feni wroko, ma mi e begi. Sensi ten di mi de ya mi de a ganda, mi á poi feni wan man, mi no man feni wan uman. Nono, lobiwan. Mi nanga yu mu abi pasensi gi a Gado disi. Leki fa a ben abi pasensi teke ala afrontu gi mi nanga yu. Ala san a ben teki, noiti a ben opo en mofu taki wan sani. Ma a ben nyan ala. A ben teki ala gi mi anga yu. Sosrefi te mi anga yu de tide na ini a pasi fu Masra di u taki wi e waka. Meke wi teke en nanga safri. Meke wi folgu den futustapu fu Koning Yesus. Meke wi libi na ini lobi. A Papa fu wi na lobi, a sori wi lobi. Lobiwan, suma sa go teke dede gi wan libisma tide? Eveneens na yu pikin. A taanga. A taanga fi yu go teke dede gi yu pikin. Fu go poti yu ede a wan gobo tapu fu den du en. Efu so go tnapu bradi yu anu taki kii mi fu mi pikin ede. Kii mi fu mi m'ma ede, lobiwan. Meke wi begi Gadu fu ala den sani dati. Meke wi begi Gadu taki meke u sa libi a ini vrede. Meke wi libi nanga a vrede di a be libi gi wi. A be sabi san be o pasa bakaten a gwe, a gwe, a taki mi e gi u mi vrede. Mi e libi a vrede fu mi gi unu. Lobiwan, da saide meke mi nanga yu tide no man libi a ini vrede? A ini wi osu fu tyai kon a ganda. Na ini mi anga yu osu a vrede nanga a lobi e bigin kon a doro. Nanga mi nanga yu ini oso wi e bow wi kerki tyai kon a doo. Te mi anga yu doo kon a doo. Te wan sma kon koko mi anga yu doo, wan lobi Kresten osu famii. Da te wan sama kon da yu ná o bali san psa, san yu wani, nono. A no dati o tyai mi anga yu go a Gadu, ma aksi en taki blesi lobiwan. Blesi a taawan enke yuseefi, blesi baala, sisa. Anga san mi kan yeepi yu, welkom, kon a ini. Taigi yu en problem te a kaba, yeepi en efu yu man yeepi en, efu yu no man, yu ná a koni fu dati. Meke mi anga yu wini grontapu anga ala den sowtu fasi disi. Meke mi nanga yu wini a grontapu nanga lobi, nanga sakafasi, pasensi. Bikasi a Gado fu mi anga yu abi pasensi. A e pasensi te anga now gi mi anga yu ete. A e luku fu mi anga yu, a e dresi sikiman ete. A e wiki dede ete. Ala den sani di a be e du, a e du den gi mi anga yu ete, lobiwan. Meki mi nanga yu poti fotrouw gi a Gado disi, meke en wani psa. Meke u poti wisrefi gi en, meke a drai wi lontu leki wan eksi di noiti o puu mi anga yu lusu trowe broko. A Gado disi, na en na a Gado di mi anga yu mu sabi tide. U no arki profeiti wortu lawlaw fasi, ma u teki a wortu fu Gado da u libi anga en. A abi a profeiti wortu di o kon a mi anga yu, sisa, a e tyai mi anga yu go fanya. A e tyai mi anga yu go lasi tide. Mi anga yu no mu lasi fu wan libisma ede di e waka e paati valse getuige tide na grontapu, nono. Ma meke mi anga yu teki a pasi fu Yesus tuutuu di a meke gi mi anga yu. A koti a ze abra gi mi anga yu, fu mi anga yu abra go miti a kondre pe fri de. Pe nyanyan e monyo, honi anga merki, ala sani. Pe mi anga yu no abi broko ede moro. Na dape Gado wani mi nanga yu feni usrefi. A ini a zesde wan a e taigi wi taki, ma wi na fu Gado. Den sma di sabi Gado e arki wi, ma den sma di no sabi Gado no e arki wi. Fu tru, sisa anga baala, den no e arki wi. A e bigin na ini yu famiri. A e bigin na ini yu famiri, bika en wortu taki a kon fu kon tyai, a no kon fu tyai soso bun, ma a kon fu kon tyai pori, bika mama anga papa o pori. Pikin anga mama, den no wani yee tide. Ala lobiwan, u sabi a sani de. Taki te a wan de a ini a osu, te yu e taki anga en fu a dini Gado, da a ati e bun, a e poli anga yu. Lobiwan, meke u begi ala den sani dati. Na kini a gron fu kai na a Gadu ya fu suku en fesi fu a de anga mi anga yu a ini a osu pe wi e libi. Meke wi teki a osu fu wi enke wi gemeente. Meke mama, papa, ala wi, u begi, a e tranga gi wi, ma meke wi meke moiti, meke wi dwengi wisrefi. Meke wi dwengi wisrefi. Gado e kari wi. A e kari mi anga yu, a bradi en anu na kroisi, fu dati ede meke a e kai mi anga yu. A taki te yu no man moro, u kon na mi, mi e broko hebi lai. Na a momenti di mi anga yu no man moro, di u denki taki a kaba, na drape a e bigin anga wi. Bika a nái kon fruku, a nái kon lati, na net op tijd, na a momenti di yu no denki, a e miti yu na eindhalte pe yu denki taki na dya mi libi klari, na drape papa e wakti yu. Na so wi kan sabi suma abi a yeye di e sori san na tru, nanga suma di abi a wan yeye di e bedrigi. Lobiwan, u begi Gado meki wi abi a ain fu si, wan yeye ain fu sabi suma di e bedrigi nanga suma di abi a tru yeye. Lobiwan, te mi anga yu abi a tru yeye, wi o lobi, wi o gi, wi o prati na makandra, wi o yepi, wi o tai wan kofu, èn wi o libi ini wan ati. Ma solanga yu e bedrigi, na soso ogri yu o go e du. Kori trawan, nyan moni, oplichterij, fufuru, meki falsi papira, nyan trawan moni, ala sortu ogri yu o du. Dati wani taki a no a yeye fu Gado e tiri yu. Na wan tra sani de ini yu. Ma dari yu abi a wan di bigi ini yu moro ala den yeye dati. Da te yu begi Gado a yeye ain, da yu e si taki, nono, a disi ya mi anga en no man go doro. Mi nanga en no man go doro. Begi Gado meke ibriwan sma, winsi na a man a ini osu, winsi na a uman, begi taki meke u sa de a ini a wan, meke u sa si san a e denki, san a e prakseri, èn tan begi gi en taki meke u sa yee a ini a wan, lobiwan. Meke u sa libi a ini lobi. Enke fa a e taigi mi anga yu fu a tru lobi a ini vers 7 ya taki, meki wi lobi makandra, bika lobi e komoto fu Gado. Lobiwan, lobi komoto fu a Gadu ya. Lobi komoto fu a Gadu ya. Lobi komoto fu Gadu èn a abi pasensi. Lobiwan, te mi anga yu abi lobi, a na san e kon miti yu, wi o pasensi doo. Bika na di mi lobi meki mi e pasensi. Na di mi lobi meki mi e verdragen. Ibri sma di abi lobi na wan pikin fu Gado, èn a sabi Gado, lobiwan. Yu musu fu sabi a Gado ya. Èn te yu si wan taa libisama a yu sei, di na Gado meke yu anga en, yu o abi a seefi lobi ya gi en. Lobiwan, mi wani tyai go even a ini 1 Korinte 13 vers 5. A taki, lobi no e du sani di no fiti nanga trawan. A no e suku en eigi bun nomo. A no e kisi atibron esi, èn a no e tan e memre a ogri san wan tra sma ben du nanga en langa ten kaba. Haleluya, Papa. Mi e gi yu grantangi fu den wortu disi. Lobiwan, efu mi anga yu no e denki ala dei e go nanga baka. Lobiwan, on ten mi anga yu e kon a fesi? Lobiwan, on ten mi nanga yu sa kon na fesi? Nono, wi á poi kon a fesi. Meke wi meke moiti fu u go anga fesi tide doro a lobi fu Gado. Lobi nái du sani anga wan trawan di no fiti. Lobi nái koli taawan. A sama di fuka kon a yu tuutuu taki fi yu yeepi en, da yu e koli en go fika anda taki mi e kon miti yu. Da yu fika en fu te a fufeli. Te kande falanfala naki en puu de, fosi da a o kon a osu, da a o si taki nono, a baala, a ná wani a ben wani yeepi mi, a puu a e puu mi na en tapu. Nono, dati ná lobi. Yu no mu du wan sani di no fiti yu anga wan trawan, sani di no bun fu yu saka, no puru en poti go a ini yu mati saka. Soseefi efu yu no man du bun, no du ogri. Efu yu no man dini Gadu, tapu yu mofu da yu sidon, yu ná abi fu kai Gadu nen. Bika Gadu di meke yu, a e luku yu, a sabi yu. A sabi a ten di kande yu o wani fu dini en. De fi yu pii, ma no afrontu Gado. No afrontu Yesus. Efu yu afrontu a Santa Yeye, a o kosti yu libi. Efu yu afrontu a santa yeye di e tyai mi anga yu, di Gado seni kon taki a o seni wan tiriman, wan trowstuman kon gi mi anga yu fu tyai wi libi a ini a grontapu ya, lobiwan, a o kostu mi anga yu wan sani. Lobi ná e suku en eigi bun wawan, ma wi o prati a makandra, wi o broko a brede prati, wi o dringi uit a wan kan. Wi o broko brede prati enke fa Masra Yesus ben booko a beile paati anga den 12 man fi en. Wi o dringi uit a wan beker, èn wi o gwe du dati ala ten fu kan memre taki a Gado disi, a ben soi wi lobi, a soi wi sakafasi pe a ben e wasi futu gi den taawan fi en de. Tide a e soi mi anga yu fa u mu saka wisrefi fu u lobi usrefi. Tide a e soi mi anga yu taki meki wi no abi heimembre, ma meki wi saka wisrefi leki wan pikinengre, bika na den wan disi Gado e tiri, lobiwan. Mi nanga yu, meki wi saka wisrefi. Trawan no prenspari moro, trawan dya, ala wi de a seefi. Gado na Gado srefi, a saka enseefi te a pasa gron. Meke mi anga yu saka useefi, meke Gadu sa opo wi. Èn lobi nái kisi atibron gaw. Lobiwan, meki wi beheers wiseefi. Meke wi teke Yesus leki wi zelfbeheersing. Fu beheers wiseefi. Te a atibron kon kaba, dan bakaten berouw komt steeds te laat. Berouw komt na de zonde, dan yu o sidon. Dan efu yu abi konsensi, dan konsensi o wipi yu now. A o wipi mi anga yu taki saide meke mi du so. Ma lobiwan, fu go aksi pardon, dan a e koti yu wan sani, a e taanga gi yu. Ma efu yu abi a Yesus ya tuutuu taki na en e tyai yu, na en e tiri yu, lobiwan, dan a no tranga gi mi anga yu fu go aksi pardon. Meki mi nanga yu sabi gi pardon, èn meki mi nanga yu libi enke fa Masra Gadu taki. Lobiwan, na disi mi ben abi so kolo fu paati anga wi. Mi e biibi taki a sa feni presi a ini wan sma ati, a sa meke rutu èn a sa fadon tapu bun gron gi mi nanga yu, bika na mi fosi e yee en fosi a kon a yu. Meke Gadu blesi wi alamala baka tide. In Yesus naam. Gado Papa, mi e gi yu gaantangi fu a wowtu ya. Papa, fu a fasi fa yu ben tyai mi, Papa. Mi e biibi taki wan sama sa fende enke fa miseefi fende. Gadu, mi e gi yu gaantangi taki wan sma sa feni wan sani tide. Papa, a wowtu fi yu, Papa, di e gi libi, sa raak wan sma an te ini a dipi fi en ati. A sa meke rutu, Papa. A sa fadon tapu da bun gron. A sa du wan sani. A sa tyari wan verandering kon, a sa tyari kenki kon. Gadu, mi e begi yu taki a no fu tide wawan, ma ala dei fu wi libi, meki wi sa libi leki san yu wowtu e taigi wi fu wi du, èn fu wi sa libi makandra, fu wi sa feni a libi fu teigo, Papa. Mi e gi yu grantangi baka fu di yu ben sa yeepi mi tide, yu yeepi mi brada, mi sisa ala dei, fu wi sa taki baka fu a wowtu fi yu di e gi libi. Na ini Yesus naam. Amen, amen.